Аԥсны амҩатә машәырқәа рганахьала аҭагылазаашьа уацәшәаратәы иҟоуп. Убри азоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аусзуҩцәа русура здырӷәӷәо. Ареспублика апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит 2019-20 шықәсқәа рзы амҩаду аҟны аҭыԥ змаз амашәырқәа зыхҟьаз, иара убасгьы ахара зду ҭакԥхықәрас ирыду атәы. Иара иажәақәа рыла, иааидкыланы ҩышықәса рыҩныҵҟа амҩатә машәырқәа 786 ҟалеит. Урҭ раан 117-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит, 457-ҩык ахәрақәа роуит. Амҩатә машәырқәа фба раан ҩыџьа инареиҳаны иҭахеит. Арҭ ахҭысқәа рзы ашьауӷатә усҭҵаарақәа хацыркын. Ахара здыз азакәан инақәыршәаны иахьырхәын. Амҩаду аҿы аныҟәара аԥҟарақәа еиларгоит арыжәтә ыжәны аԥсҟы зку, иара убасгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа злаҵаны иҟоу. Амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит аԥхын. Лассы-лассы амҩатә машәырқәа аҭыԥ рымоуп Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәеи Аҟәа ақалақьи рҿы. 2019 шықәса рзы амҩаҿ аныҟәара аԥҟарақәа еиларгеит 51 000-ҩык, 2020 шықәса рзы 57 000-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа. Ҩышықәса ирылагӡаны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьынарныҟәцаҩцәа ирдыршәаз ахараԥса иартәоит 79 миллион мааҭ. Ари аԥара абиуџьет иаланагалеит. Дамир Кәыҵниа иԥхьаӡоит аԥҟарақәа еилазго амашьынарныҟәцаҩцәа ирдыршәо ахараԥса иацҵатәуп ҳәа. Иахьазы ареспублика амҩадуқәа рҟны иқәыргылоуп авидеокамерақәа ааба. Иара убасгьы аԥҟарақәа еилазго рышьақәыргыларазы маӡала аус руеит аинспекторцәа. Амашәырқәа рыҟалара убасгьы иахҟьоит амҩадуқәа рҭагылазаашьа. 2020 шықәса рзы амҩатә фонд амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иазоунажьит 82 миллион мааҭ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба иҳәеит, агәҽанызааратә усурақәа рымҩаԥгара раԥхьа ишдыргылоу. Убас, ҳазҭоу ашықәс азы амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵахара акыр ишхадоу ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхараҿы. Иҳәеит аҳәынҭқарра ахада ари азҵаара ҷыдала ахылаԥшра шазыҟаиҵо. Акоординациатә еилацәажәараҟны ҳаԥхьаҟа аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русура аиӷьтәразы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.